Hallelujah. Tuzan a zan khatnak caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ka hmun ah tuzan ah Bawipa thangṭhat ṭi dingah a bia i hrawm dingah a rak chuakmi fanu fapa vialte Bawipa Jesuh Khrih min nan cungah daihnak tlung ko seh. Hi ka ah Bawipa kan thangṭhat khawhnak ding caah innka kaupi a kan onpiaktu hi ka Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Hi tluk in thinlung innka na kan onpiak pinah Khrihfabu in innka kaupi na kan onpiak caah keimah pumpak zong in kei lawm tuk ti kha van chim ka duh fawn. Cun tutan ah hin keimah pumpak in cun a voikhatnak Denmark ka rak phak si i a voikhatnak kan phakmi cu kan caah khin a sunglawi khun. Hika zongah a kan sawmtu Thiang Thlarau Committee hruaitu vialte nan cung zong kan pa le kan nu le nan cung zong kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun hika hin kan nih zong zarhpini zan lei khan kan nufa tein damten kan hong phan kho. Nizan kha dinhnak caan ṭha na kan pek. Tuzan in Bawipa nih a kan thawk piak i caan zeimawzat chung zarhpini tiang salai hi chungah hin pehtlai tein Bawipa bia kha i hrawmṭi ding kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna i Pathian bia chungah kan luh hlan tiah tutan ah khual ka tlawn tiah hin Bawipa nih tutan khual ka tlawnnak ding a rian pahnih te a ka fial mi ma cucu keimah zong nih ka tuah lai i hi ka rami vialte zong nih nan tuah lai i live in thawngṭha rak ngaitu zong kha na tuah khawh ahcun hi thluachuah nei lai. Cucu zaangfahnak te kan dih lang van dir ṭhan ta hna usih law van ka zul ta. Bawipa cu ka sinah um. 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 Kan nunnak ah kan herh bikmi tangka a si hrimhrim lo. Kan nunnak kan herh bikmi Bawipa a si. Minung tampi nih hin harnak an ton lo ahcun Bawipa a herh lo pungsan in an i umter. Asinain harnak an ton taktak tikah cun Bawipa an fuh ṭhiamṭhiam. Cucaah harnak kan ton hnu i Bawipa kan fuhnak in kan ton hlan te ah hin Bawipa hi zeitluk in ka herh timi hi ai hngalhmi si hna usih law Pathian a fuhmi si hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Siah cun zaangfahnak tein Philippi kan kau hna lai. Philippi dal li Philippi dal li caang ruk in caang sarih tiang kha ka rel lai. Philippi dal li caang ruk in caang sarih. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu nai ka van relmi ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u tiah a ti. Le hi cathiang nih hin fiang ngai le piang ngai in piat ngai in mu piat ngai in cathiang nih an kan chimhmi cu na dirhmun le na tonmi a thleidang lo. Na dirhmun le na tonmi kha a thleidang lo a timi cu zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u tiah a ti. Cu nih cun zeidah a langhter ti si cun zei thil kong hmanh ah timi chungah cun na tonmi zong a um i na dirhmun zong kha a um cang. Cucaah cun na tonmi le na dirhmun kha Cathiang nih a thleidang lo. Cucaah cun minung tampi nih kan ruah tawnmi cu ah hi te hna hi cu lungretheih ding um lo asinain hi bantuk hna ahcun lungretheih bak ding si hi hmanh ah lungretheih lo cun hruh pei si lai cu tiah minung leikap nih kan ruah tawn. Asinain Bible nih cun na tonmi a fami a ti lo, na tonmi a nganmi a ti lo. Na dirhmun zeitluk in dah ṭih a nun le zeitluk in dah ṭih a nun lo timi kha biapi ah chia lo. A timi cu zei thil kong hmanh ah lungretheih in um hlah u tiah a ti. Kha tahchunhnak ah kan lakpiak hna lai mu. 2020 December thla ah khin US ah COVID-19 coronavirus a chuahka hrawng a si. Cu lio a zawmi cu rak ṭih tuk a si. Mah lio ahcun atu i kan pastor nu hi COVID in a rak zaw ve. Cu lio ahcun kum 70 le kum thum hrawng si lai cu, atu cu 76 a lut cang le mu. Mah lio cu a thaw a rak phi tuk caah khan thawchuah ding kha a rak i harh tuk cang caah a timh cia dih. Zeidah a timh cia dih ti ahcun, aw, atu hi Bawipa nih a ka lak cang ko lai hi te, atu hi pei Bawipa nih a ka lak cang ko lai hi a ti caah khan thlacamnak tlang i a herhmi tete kha a tuah dih mu. Cu tluk i a thaw a hah buin cun a tuah dih. Bawipa nih a ka lak a si ko cang lai ti a ti caah a herhmi tete kha cizin vialte kha a tuah dih. E a ka auh, a ka auh i a ka timi cu, Sister Meng, a ka ti, atu hi Bawipa nih a ka lak caan a si men cang lai e tiah ti le cucaah cun hitin hitin thil a si la hi timi te kha chim awk a tlak ko rua tiah a ka ruahmi tete kha a ka chimh i a ba tuk ve cang tikah khan, Bawipa, na ka damter ṭung lo ahcun rak ta ko a ti. Hi zawtnak hin na ka damter ṭung lo ahcun ka nunnak hi rak ka la law ko, a har tuk tiah thla cam. Cu lio ahcun Bawipa nih lehmi cu kai lawm tuk tiah hong ka chim a ti. Ha. Kai lawm tuk tiah hong ka ti a ti. Hi zawtnak hin na ka damter lai maw? Na ka damter lo ding a si cun rak ka la a ti cu mu. Bawipa nih a lehmi cu kai lawm tuk tiah hong ka ti ti. Kha. Cu tluk i dirhmun thawchuah dingmi hmanh ai za lomi dirhmun a phak lio ah Bawipa nih a fialmi cu lawmhnak chim si. Bawipa min thangṭhat si seh. Lawmhnak chim ka fial. Anih cu ka thih tiang Bawipa nawl ka ngai lai a ti caah Korea ram hmanh ah kir ai tim ti lo. Khi thlacamnak tlak ah khin Bawipa nih a ka lak te lai tiah a timi si. Cucaah cun cu tluk in a harmi dirhmun a phan ko nain Bawipa nih ka sinah lawmhnak chim tiah a ti i lawmhnak a chim khawh. Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah ka chim ti. Bawipa kai lawm tuk tiah ka ti thluahmah bak ah hin ka thaw hi duhsah tin a pit thluahmah ko ti. An pa nih khan kan pu nih a zoh tikah um na thi cang lai tiah ti caah kan pu nih a rannak in sizung ah kalpi. Sizung a va phak tikah khan a cuap kha an rak zoh. A cuap kha an rak zoh tikah zeidah an hmu ti si ahcun a a cuap cancer a rak si timi kha an hmuh. Kha. Mah hnu ah khan kan pastor nu kha lawmhnak in a khat ṭhan. Chim duhmi cu COVID khan rak zaw hlah selaw sizung a phan la lo. Sizung a phan lai lo i doctor te nih a cuap zong an check lai lo ca khan cuap cancer a si zong kha a rak i hngalh hnga lo. An rak hngalh ah khan cun sin khat te lawng kha a rak si rih. Mah a timi cu aw Bawipa nih COVID a rak ka zawttermi kha Bawipa nih pei ka nunnak ah a rak onhmi a si hi. Bawipa kai lawm tuk tiah ka van chim tikah cun zawtnak kha a dam lo. Mu kai lawm tuk tiah van chim thluahmah cu mu kha khan a puang chinchin ca sizung an va phan. Sizung an va phak tikah a cuap an van zoh tiah khan cuap cancer rak si. Mah tikah doctor nih khan ṭha te a van hmuh piak khawh. Tikah a timi cu surgery nei tuah lo cung kum khat lawng na nung la ti. Surgery nei tuah lai i sizung ah hin ninga na um la ti, a tam bik ninga na um la ti. I na dam ko la ti. Asinain tuah na duh lo ahcun kum khat lawng lawng na nung lai, nangmah nih bia khiak a ti. La timi cu si cun thla ka cam ta lai i Bawipa lehnak kha kan chimh te lai ti cah tlang ah a rak lawi ṭhan. Thla a cam i Bawipa nih a lehmi cu na duh ahcun surgery hmang in kan damter khawh, na duh ahcun ka bian kan damter lai, na duhmi i thim ti. Bawipa nih salnu kha duh thimnak a pek. Surgery in doctor te nih surgery tuah i dam maw na duh asiloah ka bia in dam dah na duh i thim tiah a ti. Pastor nu nih a timi cu tette khan ka duh lai caah na bian dam ka duh tiah a ti. Mah ca cun doctor sinah khan a va kal ṭhan i surgery ka kai tuah ṭhan la lo tiah va ti tik khan doctor nih kan tuah ko la ti. Culo cun na thi bak la kum khat lawng lawng na nung la tiah a ti. Asinain Bawipa bian dam kha ai thim caah khan ai tuah lo. Atu hi 2000 cu atu hi zeidah a si cang? 24 si cu mu. A ṭhawn tuk ning hi a mak. Dawr kan kal ṭi ah hin a tei. Atu zong khi zingka cu tlang vialte khi a hel khawh dih. Cu tluk cun nikhat hnu nikhat in Bawipa nih ṭhawnnak a pek. I kha zoh hmanh u law atu cu amah le bang nih cu ka dam cang ti lo mu. A dirhmun kha zoh hmanh u law a olmi dirhmun si lo. A tonmi kha lufah zawtnak menmen si lo. A tonmi kha pawfah zawtnak menmen si lo. A tonmi kha cancer zawtnak bak si. Cathiang nih zeitindah a kan ti? Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u ti. Thla nan camnak ah ti Bawipa kha nan herhmi hal u law ti nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u tiah ti. Cucaah cun Cathiang nih a kan timi cu zei bantuk dah kan ton mi kan dirhmun timi kha biapi ah a chia lo. Mu kan tonmi le kan dirhmun kha biapi ah chiahmi si lo. Hi ka zawn ah Cathiang nih a timi cu zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u tiah a ti. Caan tampi ah cun ah thlacamnak tlang ah khin mi tampi an rak ra le a rami hi zakhat ah hin 90 cu a thil a ritmi lawng te an si. Lungretheihnak khatmi lawng te an si. A cheu cu innchung khar kong ah a lungre theimi an um. A cheu cu an ngandamnak kong ah a lungre theimi an um. A cheu cu an fanu an fapa kong ah lungre theihnak in a khat i zan hmanh ai hngilh ngam ti lomi an um. An inn te hna kha lung in an cheh piak cang hna. Mu an inn te hna kha meithal in an kah piak cang hna. Inn ah an it ngam ti lo. Cu bantuk dirhmun a tongmi cu thlacamnak tlang ah an rak ra. Thlacamnak tlang ah an rak ra i an ka ti tawnmi cu ka lungre thei tuk i tuah dingmi ka thei lo an ka ti. Ka lungre a theih tuknak an tha um kho ti lo tiah an ka ti tawn. Le ka leh tawnmi hna cu nan lungre thei hlah u tiah ka van ti hna khin an ka lehmi cu ah nangmah cu na tong lo cu te an ka ti. Nang thatham cu fa zong na ngeih rih ṭung lo. Fa nei lomi nih cu zeitindah atu kan dirhmun kha na um ve lo ca khan na kan theihpiak thiam lo an ka ti. Sinain a hmaan an chimmi cu a hmaan tuk fa ka neih ve rih lo caah zeitluk in dah fa le kong ah thinphan lungretheih timi kha ka tong ve rih lo caah khan an chimmi cu a hmaan tuk. Asinain Bible nih zeitindah a kan ti? Fale kong ahcun nan lungre thei ko u ti maw? Ti hlah. Nan innchungkhar kar kong ahcun tlawmte cu lungre thei ngah ko a kan ti lo. Hi bantuk zawtnak cu ṭihnung tukmi si caah hin hi bantuk te ahcun tlawmte na lungre thei ko a kan ti lo. Bible nih timi cu zei thil kong hmanh ah lungre thei in um hlah u tiah ti. Cu zei thil kong hmanh ah timi ahcun atu ka van chimmi vialte kha ai tel dihmi a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Hi cathiang hi Pathian nih ruahnak a kan cheuhmi si lo. Hi Bible kan rel tikah e fiang hna sih ti ka duhmi cu atu ka van relmi hi Bawipa nih ruahnak an cheuhmi si lo. A ka fa na lungre a theih lo ahcun a ṭha men lai tiah ruahnak an cheuhmi si lo. A fial bak in an fialmi si. Ruahnak cheuh timi le fial timi cu ai dang tuk. Ruahnak cheuh timi cu na duh ahcun na tuah khawh, na duh lo le tuah lo khawh si. Asinain hi Bible nih hin ruahnak a kan cheu lo hi aw. Hi Bible nih ruahnak a kan cheu lo, a fial bak na kan fial. Nawl a kan pek, khattelei kan chim si cun. Nawl pek timi cu nawl hal si lo cu. Nawl hal le nawl pek hmanh nih kan thleidan thiam hau. Nawl pek le nawl hal hmanh ei dang cu. Nawl hal timi cu na tuah kho la maw ti khi si. Nawl pek timi cu na tuah hrimhrim lai timi kha nawl pek si. Hi ka zawn ah hin Cathiang nih ruahnak kan cheu nai sai lo. A timi cu a fial bakin a kan fialmi kha si. Kha Mathai dal ruk cang 20 le cang kha van kau ta rih hmanh u sih. Mathai dal ruk cang 20 le cang nga cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kong ah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kong ah lungretheih awlok chung in va um hlah u kan ti hna. A ngaingai tiah cun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? Kha Mathai del nga sorry Mathai del ruk cang 20 le cang nga Bawipa Jesuh hrimhrim nih a timi cu cucaah cun a ti nan nunnak ding ca nan herhmi rawl le ti kong ah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kong ah lungrethei awlokchong in vom hlah kan ti hna te. Zeidah ka din ka ei lai tiah tuzan rami a lungre theimi nan um maw? Zeitindah kan paw kan i cawm lai? Zeitindah kan inn man kan i pek lai? Zeitindah kan motor bill kan i pek lai? Zeidah kan din kan ei la tiah a lungre a theimi nan um maw tuzan ah hin? Zeidah kai hruk lai? Zeidah ka ei kai ei lai tiah a lungre theimi nan um sual maw? Jesuh nih nan nunnak ding ca nan herhmi rawl le ti kong ah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kong ah lungrethei awlokchong in vom hlah u kan ti hna ti. A ngaingai tiah cun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw tiah a ti. Hi ka zawn ah kan lungre a theih lo awk a simi kha Bawipa Jesuh nih a kan chimhmi kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun tuzan ah Jesuh Khrih min kan sawm duhmi hna cu zei thil na tonmi kong hmanh ah hin na lungre thei hlah ti hi tuzan ah kan fial duh ve mi hna si. Cucaah cun na tonmi thil tu kha zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah. Na tonmi thil tu kha Bawipa sinah thlacamnak in van ratpi timi te kha tuzan ah Jesuh min kan sawm hna. Na tonmi harnak tu kha thlacamnak ah van ratpi law lehnak na hmuh tikah cun na tette khannak ai cak lai. Amen. Thil me te si lai nan tette ka khan la mu. Kan ei duhmi hmanh hi Bawipa chimh ding ka ti kei cu. Le kan tonmi thil paoh hi thlacamnak kan ratpi paoh ahcun tette khannak an i cang lengmang. Kan tonmi harnak hmanh hi thlacamnak in Bawipa kut ah kan ratpi ahcun tette khannak an i cang lengmang. Cucu a miak tuk lo maw? Kha. Thlacamnak tlang ah khin kan um i voikhat cu cawsa ka haw tuk. Cawsa ka haw tuk i kan pa kha ka ti. Ka dawt atu lio bak ah hin cawsa khi rawh mi nan um he maw? Rak ka ngai thiam u nan um sual ahcun cawruh khi van chum hna sehlaw a voikhatnak hang khi van thle hna seh. A voi hnihnak hang khi van chum hna seh mah ah khin bisukut hna, kopi hna, ai thing hna van ṭam hna selaw mi khi bak khi van hrawh i van ei bak khi ka ka a chuak tuk tiah ka ti. La ka timi cu ah na duh ahcun HEB ah mu atu ze kan kal lengmang na ah khan ka va kal la le ka va cawk la le kan chumh khawh ko cu kopi zong cu um ko cu biscuit zong cu um ko cu ka ti le ka leh mi cu ah a si lo ka ti Laimi kha nan nih lei a ka thei lo US ahcun dong nga dong ruk i tuai in caw khi thahnak hmun ah khin an va thah le ka timi cu ah a si lo eh hi ka i dawr an zuarmi cu si an kah cangmi si le a hrim ti ko si mu an thah bak mi khi ma ki ki bak ki doko din ka duh cu ka til ah ma ta khan cun a ol lo a ka ti le zan hi thawngtha chim dih hnu kan thlacamnak si nazi pakhat mu pumh dih khin nazi pakhat thlacam khi kan peh Ma khan thla ka cam i kan ṭhuṭi kan nupa te khan kan ṭhuṭi thla ka cam. Thla ka cam i nu le va cu kan ṭhutṭi kan i neih tuk caah kei hi din te thlacam khi ka thiam tuk lo a caan ah cun mu. Ma te kan ka thlacam mi kha a ngeih le a nih chuak tuk thla ka cam mi cu ka pa atu ah hin caw sa ka haw tak ka ti. Ka ṭhut i ka cam bak mi mu i pheh hau lo. Le ah caw hang te kha ding kho ning law ka ti le ma khan ai ziam he maw cucu hi tuk rawl thlacamnak tlang si i rawl mi ka hnu len thu la yam matin thla ka cam ka ti le a dang ah khan ka va cam ṭhan asinain cucu ka chim bak mi si mu Bawipa sinah le a thaizing kha ka chimh ṭhan le phone kha ai lak le Google in khan a kawl le kanmah kan thlacamnak tlang in nazi pahnih motor mongh mi ah khin cu thahnak um le caw khat ah hin dollar 800 in ai thok i thongkhat thongkhat le zahnih tiang si le a timi cu cu tluk i na haw ti na duh ahcun kan va thah ko la ti hawi kei som la ti ah ar hmanh na that bal lo mi cu zeitin na caw cu na thah la ka ti ar hmanh na thah bal lo mi cu zeitin dah caw cu na thah la ka ti ah kan va kal la le kan va fial ko hna la cu na duh tuk ahcun ti asinain mu ka dawt a ka ti hawi ka ti zariat bak si a fak tuk ya ka ti zani tel cu sisela cu ka va thah ko nga a ti tlawmpal ah khan a van ti ṭhan mi cu ah hote thla ṭom a duh ve hnga ti mu va thah ding hote thla i komh a duh ve hnga ti sinain kan nih cu kan pawngkam ah khan suhsi tuah mi dah ti lo kha Laimi an um lo le a van ti ṭhan mi cu a man kha cu va um rih ko seh ti na va duh to cun zariat zong cu kan va cawk ko hnga ti va that u su khoi ka kan chiah la ti caw pakhat cu chiahnak ding ah khan zi khat ṭa zong cu a thar cawk hau rih lai cu mu ma kha caw khat kal a tam tuk hoi ti a rua te ta khan a simpi lo te ko si a khan a zan kha biakinn ah thla kan cam ṭhan biakinn ah thla kan cam ṭhan i mah ahcun avei khi lunglawm ngai khin ah bawipa kai lawm tuk na fanu nih ka chimmi hi cu na ka dawt tuk ca hin na fanu nih ka chimmi hi cu na tuah ko la na tlol bak la lo ka chimmi biapi tuk ah na ka ruah piak Pathian dawtmi fale hna Bawipa nih hin bia kan chimmi hi biapi tuk ah a ruah. Cucaah cun bia na chimmi i ralring. Bia na chimmi biapi tuk ah ruah. Cucu keimah taksa ka pan kai fiang. Malaysia kan um lio ah khin bia ka chimmi khi a ka hringtu ka pa nih a rak tuah lengmang. Ziam hin na tuah ka tiah khan tuzing ah dah na chim ka theih a ti. Zan ah khin rianṭuan ka rak lawi ah khin ka pa nih ka duhmi khi a rak tuah tawn. Ya ka pa mi hin na tuah ka ten tuzing ah khan dang ah na chim fufaf ka theih le ti kha. Taksa in a ka hringtu ka pa hmanh nih khan a fa kha a ka dawt tuk caah khan bia hi ti ka chimi hmanh kha biapi tuk a rak ka chiah piak kha. Ka pa nakin a ka daw deuhtu, a nunnak pek tiang a ka dawtu Bawipa nih cun a fanu nih bia kaa khat ka chim hi biapi tuk ah ka ruah piak. Cucu na theih ahcun Bawipa sinah thlacam lo na um kho la lo. Biapi tuk ah ka chiah piak ti kha ka theih caah khan ka pa na fanu nih ka chimmi bia hi biapi tuk ah na chiah caan kai lawm tuk ka ti lawmhnak ka chim. A thaizing cu zanlei paruk le cheu hrawng ah khin thlacamnak tlang in truck a rak lut thluahmah. Le keimah cu ka thinlung teng ka zai deng. Ka zai dengmi cu ya mei hi ho thla Laimi hi chimh chawn ta loin thlacamnak tlang hi hong phan hnga rum zong an tin ṭung la lo tiah ka van ti dengmang. An kut te ka an van ka pia le ma cun eh khoi hei chawn hna ning ka ti le motor parking am motor an phak le ka van kal e vai pumh kal kai thawh bak khi si cu bek te kha kai bai le van ṭha si kan i tenh an ka ti la aw zeitin ṭha si ti an ti ah Chikhat te kan ra le si kan kir colh la ri ah kan ra lo an ti. Ai zeitin kan ti an ka ti mi cu nan inn ah yikhat ta hunnak a um maw ti an ka ti. Freezer hunnak a um maw an ka ti le oh a um ko ka ti ka zoh le ka lau tuk. La khoi khoi ka thla siam van ka ti colh le hong hong kan piah hna la ka ti le kan inn leng ah cun freezer hunnak cu ka van piah hna. Okay an van til an van zau. Cu khan an van ma khan tlawmpal kha van pu ko an van i ti colh. Zeitlam van put nga ka ti le vai khi caku bok kan ti ko hnga maw ti a kik mi chiah ngah mi bok pawl bak khan an van an van chiah thluahmah ko. Zeidah si ka ti hna le caw san ka ti. Zeitindah si ka ti le a rak pumi nih timi cu thla ka cam te ti ni ah thla ka cam i ka thinlung ah a rak rami cu Bawipa nih caw that u law caw that u law nan thahmi kha thlacamnak tlang ah ka fanu mengku le kha va pe hna u tiah kai lawm tuk siama Bawipa aw ka theih e tiah ti thla ka cam lio ah Bawipa nih a ka chawnhmi cu caw kha caw va that u law nan thahmi kha kanmah kha thlacamnak tlang ah va pe hna u tiah Bawipa aw ka theih ti kan pa ka chim i ah cucu Bawipa aw si la lo caw tha i caw pek timi cu Bawipa aw si hnga maw thla cam rih tuah tiah ka ti ti a thaizing thla ka cam rih tikah khan cu aw cu a rak ra ṭhan ti ah Bawipa sin in ka theihmi si ko cucaah cun va that ko tiah ka ti le caw kha kan van thah ti caw pum khat kan van thah an van thah le ka thinlung chung rami cu ah ai manh lo tuk ca hin ama tein cun a tit le a ruh hmanh nih a ṭhen kho la lo mah cu cu kan nih nih ṭhen piak usih kan ti le zip lock in voi khat chum in kan van ṭhen dih cang ka ti a tit he a ruh he khan an van ṭhen dih cang mah cun kan van ra le tlawmpal kan van rat bak ah khan Bawipa nih a ka chawnh ti a timi cu ya a caw sa lawng cu nan put hna a chiahnak freezer kha nan cawkpiak chih hna la lo maw ti kha a rak ra ṭhan ti mah cu lampi bak ah freezer hi kan van cawkmi si tiah ti le a caw sa he a freezer he bak cun caw cu caw pum khat bak kha mu an rak thah la rak kan pek freezer ah cu a van chia i ka zo i ka mitthli tla thluahmah aw Bawipa hi tluk hi mun a ka dawt ka duh ka kaa chuak ka timi te hmanh kha na rak ka ngeih piak mu ka pa ka bia hi na rak ka ngeih piak bia ka khat ka chimi maw hi tluk in biapi tuk ah na hei ka ruah piak kei hna nin cu ka chim sawh ko ti khin dawkaw ka vei ruah ko na hei ka pek lo zong ka ngeih a va chiat ṭung lai lo Bawipa na ka pek lo zong ka lungfah ṭung lai lo na ka pek ca kai lawm tuk tette ka khan ra ka te le ka kalnak ki poh tette ka khan tawn Bawipa nih a kon ahcun a kon lo nak ce ka khang hlei lo cucaah cun zeidah ka chim duh ti si ahcun pakhat khat thil kan herhmi a um tik zongah Bawipa thlacamnak hal hna usih kan hal tik zong lunglawm tein hal hna usih law kha kan tonmi vialte ka hnu ahcun tette khannak ah an i thleng ṭhan timi te kha tuzan ah nan sinah tette van khan ka duh. Cucaah cu kan i fian dingmi cu kan tonmi vialte hna hi Bawipa sinah thlacamnak in kan rak ratpi a si ahcun kan harnak kha tette khannak ah Bawipa nih a kan thlenpiak lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun harnak hi hrial hlah u. Harnak kha loh dingin thlacam hlah u. Minung tampi thlacam ka theihmi cu harnak lohnak dingah thla an cam. Harnak ton lonak ding caah thla an cam. A si lo, vawlei a si na lohter kho la lo. Vawlei a si ca khan na duh zong duh lo zongah harnak nih an hrial lai lo. Na duh zong duh lo zongah zawtnak nih an hrial lai lo. Harnak cu vawlei si caah an ra hrimhrim lai. Harnak nih ah nang cu thla cam tukmi na si le kan hrial lan ti la lo. Nang cu Bible voi zakhat te na chuah cangmi na si lai. Kan ṭih, kan hrial la lo, an ti nai sai lai lo. Harnak nih cun aho hmanh a hrial hna lo. Cucaah cun an hrial lai lo caah na ton hrimhrim lai. Zawtnak nih an hrial lai lo. Na ton lai. Cucaah cun zawtnak zawt lo ding, harnak ton lo ding thla va cam hlah. Na tonmi chung tu ah a teitu na si khawh nakhnga ding ca tu khan Thiang Thlarau ṭhawnnak tu bawmh hal kha ding kha Bawipa nih Pathian fale hna cu a kan duhpiakmi a si ti kha van chim ka duh. Hi ka zawn ah hin zei thil kong hmanh ah lungre um hlah u ti thla nan camnak ah ti Bawipa cu nan herhmi ka hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u tiah a ti nain ti Lai Bible nih cun Mirang Bible nih cun a van timi te ka van duh tukmi cu Mirang ca nih cun zeitindah a ti tiah cun Hi vialte ti zeizong vialte hi thlacamnak in Bawipa hal u tiah a ti. A van i dang deuh. Harnak vialte kha mu hi vialte hi zeizong vialte hi thlacamnak in Bawipa hal u tiah a ti. Na tonmi vialte kha thlacamnak ah rak ratpi dih ti khi si. Thlacamnak in Bawipa hal u tiah hika zawn ah hin Mirang Bible nih cun fiang ngai in a van kan chimh. Le hika zawn ah hin atu ka chim bantuk khan Bawipa nih kan tonmi kha a thleidang hrimhrim lo caah kan tonmi vialte kha thlacamnak in ratpi hna usih. Cucu a phi a si timi te kha van chim ka duh van ka zul u. Kan tonmi vialte hi thlacamnak in ratpi hna usih. Cucu a phi a si. Lenglei ah kawl hlah. Lenglei ah lenglei ah kawl hlah. Bawipa sin tu ah thlacamnak in rak ratpi. Minung tampi kan i palh tawnmi cu harnak kan ton tikah khan kan harnak kha Bawipa sinah thlacamnak ah ratpi loin thil dangdang tu in phisin kan timh. Mi kan i bochan hna. Mi bochannak in kan piahtana kha phisin kan timh. Asiloah thil pakhat khat in phisin kan timh kha. Na lungretheihnak nih hin thla an camter lo ahcun Khrih lungput na ngei kho la lo. Ka nolh la mu. Na tonmi harnak nih Bawipa sinah an ratter lo i thla an camter lo ahcun Khrih ziaza na ngei kho la lo. Nai ah khan Indiana crusade ka tuah i ka tlun pah lio ah nu pakhat nih a van ka chawnh. Thla rak ka campiak law tiah a van ka ti. Le zeidah kan campiak lai tiah ka ti. Lungretheihnak ka khat a ka ti. Keimah hi ka zaw ti, ka dam i ka dam bak in kan pa a zaw ti, kan pa a dam bak ka fapa upa a zaw ti, ka fapa upa a dam bak ka fahniang a zaw ti. Cuticun minung pali kha kan i chang ti. Le ka lungre a theih tuknak ah khan ti lam ka kawlmi um ti ma cu lam ka kawlmi cu ih lai paoh i zudin a si ti. Ka lungre a theih tuknak ah khan kai hngilh kho ti lo ti mah ca cun zan ka ih lai poah ah hin zu ka ding peng a ka ti. Zu hi ka ding le mah zu ka din i ka van rit ah khan ka lungre theihnak a lo i kai hngilh kho ti. Ka halmi cu a siah te ka ti. A thaizing ah teh nei thawh nei ṭhangh tikah na lungre theihnak cu a dam maw tiah ka ti. A dam lo ti. A dam lo ca cun pei din ṭhan lengmang cu a hauh cu ti. Atu cu ti a fat ah khan cun a voi khatnak ah khan cun lungretheihnak damnak ding cah ka rak din nain ti atu ah cun ti zu lo in kum kho ti lo ti. Harnak a tonmi kha thlacamnak ah Bawipa sin ratpi loin lamdang a kawl tikah cu a cah ṭih a nung tuk cang. Cucaah cun na tonmi nih Bawipa sinah thla an camter lo a si ahcun Khrih ziaza, thlarau ziaza na ngei kho la lo. Cucaah cun kan tonmi nih hin thla a kan camter tikah cun Khrih chungah teitu hna lakah teitu kan si lai timi te kha tuzan ah a rak rami hna zong thazaang pek kan duh hna. Hika in hin hika zawn ah kan hmuh rihmi cu zeidah a si ti si ahcun hika hin kan nunnak ah aho paoh kan si ah mu lungretheihnak kan ton dih la tiah ka zumh. Lakha kan lungre a theih le cangka te khan Bawipa si a rianrennak rak tlik tu kha a biapi tuk mu. Na lungre a theih le cangka in kha lungre theihnak kha caan ṭha pe hlah mu. I ipi ko hlah, i ṭhutpi ko hlah. Lungre theihnak a rat le cangka in zeidah na tuah lai? A rianrennak in Bawipa sinah na ra lai i Bawipa na rak chanh lai. Khakha a phi bak si. Cucaah cun zaangfah kan nawl ko hna. Tuzan ah a lungre theimi nan um sual ahcun kha nan lungre theihmi kha maw i chia lai ci. A rianriannak Bawipa ka hram ah rak ra law Bawipa ka lungre a thei hi ka thil a rit tuk hi nangmah kut ah kan chanh te ko. Khakha a phi bak si. Atu cu kan lungre theihnak kha a phurh bak in kan i phurh. Kan kalnak kip poah kan i kalpi, zan zong ah kan i riahpi, zing zong kan i thawhpi, rawl zong ah kan i eipi sa ko lo maw? Rian zong kan i ṭuanpi, zeitin nan huam cawk? Kei cu ka huam lo. Ka huam bak lo. Ka huam lo. Cu ahcun nan lungre a theihmi pawl khi Satan nih an hlen hna cu. Nihin ni nan tonmi ruang ah khin a si lem lo. Hmailei kong ah nan lungre thei. Nihin kong ah nan lungre thei naisai lo. Minung tampi cu hmailei kong ah nan lungre thei. Hmailei thaizing ah zeidah a si lai timi ruang ah nan lungre thei le nihin ah rawl thaw te i ka thaw te ei ding hmanh an eiter kho hna lo. Cucu Satan hlennak taktak si. Eh, kan muihmai pei theih tuk ko hi. Ani bak nan ni kho lo hi te. Zeitin ṭha si. Kan hal tuah hna lai, ka nu le ka pa hna. Na chuah ka maw na rum deuh tu? Na chuah ka maw na rum deuh atu? Ha? Atu, atu, thangpin chim, na chuah ka maw na rum deuh atu? Atu, atu, na chuah ah zeidah na chuahpi? Tak lawng in na chuah. Na ningzak hlah. Na ningzak hlah. Na mitthlam te hei suai ko. Na tak lawng in na chuak. Nen tak lawng ṭhumi kan um ka hin. Hi vialte ho sin thla kan hmuh. Bawipa sin si lo maw? Hi ka ram kan phakmi te hna hi ka ram Bawipa thawng si lo maw? Kan ngakchit lio ah kan nu le kan pa chinchin nan si lai. Kan mah man kan ngakchit lio ah vanlawng an neh kan rak hmuah khan thettlai lungtial sang ngakchia vialte kan rak chuak dih. Pala ka motor a rak tum le a rak tung le thantlang ah khin ngakchia vialte ne kan rak dawi dih. Kha. Ruat tuah. Zeidah na bau? Zeidah na bau? Nihin ah hin zeidah na bau mi um? Zeihmanh kan bau ṭung lo. Ziah na lungre a theih? Ziah na thin a phan? Ziah nei lawmh khawh lo? Bawipa nih an pekmi zah tiang ziah nei lawmh khawh lo? I lawm law. An pekmi hi zah tein i lawm law. Bawipa ai lawm tuk la le pek thanuam tuk sian ti la le an pe thluahmah la. Nang cu nei lawm duh lo le ai lawm duh lo mi thil pek huam si lo. Thlacamnak tlang zong si ko. A ra i mu lawmh a thiammi cu sampi hmanh nih chap ka duh hna chap awk ṭha lo le si. A chap ah khan zong paw ṭha la lo le mu. Eh, na chuanmi cu a thaw tuk. Zeitin khan na chuan? An van ka ti ahcun ka tha tho tuk. Mah na sampi pek lai kha kai ngaih tuk. Cu i a cheu cu ka luak chuak. Mah hi cu ka duh lo an ti ahcun tha a tho lo. Si lo maw? An sampi pek hmanh kha ka ṭih cu. An phunzai ṭhan sual lai ti ka phan caah khan sampi pek hmanh kha ka ngamh lo cu. Kha atu na sining tiah hin a luan ciami mi nun hi tah hlah. A rum hi tah chung hlah. Na chuahka nun le atu nun i tah law nei lawm hrimhrim lai. Kei cu atu han kai lawm tuk. Kai lawm tuk, kai lawm tuk zei ruangah? Ka ngakchiat lio dirhmun le tur dirhmun ka ruah ah khan kai lawm tuk ning hi a caan ah cun ti ka thir tawn. Ya te ka nu kha lio ah kan rak si peng ning lo timi kha mu. Bawipa nih hi dirhmun ah maw a ka phakter ko timi ka van ruah tikah khan lungretheihnak caan ka nei lo. Cucaah cun na thinlung kha lungretheihnak caan ṭha pe hlah. Lungretheihnak nih an rat hnawh bak ahcun a luan ciami na dirhmun atu na dirhmun ka van tahchunh law Bawipa kai lawm tuk timi cu a chuak ko lai. Cucu a biapi taktakmi si. Cucaah cun a hlan na sining le atu na sining hi van i tahchunh law ahohmanh i pheh hau lo. Hlan lio ah zeitluk in dah kan sifah? US ah ka chim tawn cu sakhua nan ngei maw ka ti hna le kan nei lo an ka ti. Laitlang nan ngei maw ka ti hna le ngei an ti. Kei zong ka ngei ka ti kei zong pheibom a pheibom kha ka sakhua si vai a caan ah a ril si ka duh paoh kai thleng ka ei duhmi paoh ka ka sakhua ka ti hna le kha US ah cun sakhua kan nei lo Denmark ah nan ngei la ka zum lo a ruang cu Lai le ahcun sifa tuk si ar pum khat lawng thah khawh si mah ruang sakhua kha rak i ham si US ah cun na sakhua a ril a ril lawng ti khawh si sakhua kan nei ti lo kha a luan ciami na nunnak le atu na nunnak hi van tah law Bawipa cung a nei lawm hrimhrim lai na phunzai ngam la lo na phunzai ngam la lo taktak ahcun lawmhnak tu hi chim deuh dingmi a si cucaah cun pei a ti cu kannih cu mu thla kan cam hal hi kan ṭhawng tuk fapa tlau pa kan lo le ti ka pe ka pe ka pa ro kha ka pe mu a pa lung a tling la te nan ruat maw Fapa tlau pa nih khan a pa kha zeitin ti? A pa thih hlan bak a ro hal kha mu. Ro timi cu thih hnu i ṭhen dingmi si cu mu. Mah bak a pa nun lio hong ka pe hong ka pe te. Atu Laimi thlacam mi hi fapa tlau pa bantuk Pathian halmi kan tam tuk. Atu hong ka pe hong ka pe hong ka pe mu hong ka pe hong ka pe hong ka pe kha. A pa nih cun ro a pek nain thluachuah a pe chih lo. Ro cu a pek nain thluachuah a pe chih lo. Ro a pek nain thluachuah a pek chih lo caah caah ṭih a nung tuk. Rumnak na hal i an pek men lai. Bawipa thluachuah ai tel lo cu cu rumnak cu na ngaihchiatnak si lai. Na mitthli an tlakternak si lai. Khua fak pen ruat. Vawlei cung i hlawhtlin tuk te hna i tim rih hlah. Na thlarau hlawhtlin i tim hmasa. Thlarau le zeitindah ka hlawhtlin la timi kha kawl hmasa. Na thlarau a hlawhtlin hnu ahcun Bawipa nih a fale hna ca kan dawt tuk. Sifak tuk zong a kan chia lai lo. Harsa tuk zong a kan chia lai lo. Na thlarau hlawhtlin hmasa duh cu na cun taksa zong kan hlawhtling ko lai. A pakhatnak ah khan kannih cu taksa hlawhtling kha kan zuan hnawh hmasa. A si lo, thlarau lei hlawhtling hmasa kha kan herh hmasa mi cu si. Ma fapa tlau pa ka rel bak hin pei mu kai fiang cu oh a pa nih ro a pek ko na a pa nih thluachuah pe chih lo. Oh Bawipa nih rumnak pe ko nan thluachuah ai tel chih lo cun cu rumnak cu mitthli tlaknak pe rak si hi timi kha fak tuk in thiang thlarau nih a ka fianter. Zeitinti phungthluk bia chungah Bawipa thluachuah cu ngaihchiatnak a ratpi chih lo ti. Cucaah cun tuzaan rak rami nu le pa vialte hna zong thla kan cam ah hin he tiah kan hal. Lawmhnak chim kan daithlang. Hal cu kan thiam taktak. Nain kan philhmi cu lawmhnak chim hi si. Philippi dal li cang ruk ah Bawipa cu nan herhmi hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u ti. Lunglawmhnak chim ah kan fial hi mu kha. Lunglawmhnak chim ah kan fial. Mah cah cun Bawipa sinah na herhmi na hal tik zongah lunglawm in Bawipa sinah thla a cammi si. He tiah phunzai bu le thinhan bu te hna khan thla a cammi si hlah. Mu atu tampi hi zeitindah ka ti hnga? An kekkuai ka ti la maw Bawipa cu an phunzai an ṭap ka ti hnga? Ai fiang ti lo. A ceu i thlacam ah an ṭap le khi khi thiang thlarau nih a ti. Thiang Thlarau a tongnak ke koi rak si tuk lo. Mah le mah zaangfah te hna ṭap mi nung cu. Oh. Mah le mah te na i zaangfah tuk phun i ti ke kuai phun i ṭah te na rak si lo ke Thiang Thlarau nih mu ke khuai rak si lo mu la kha bantuk te hna kha a tam tuk cang caah khan caan tampi ah cun Bawipa sin i an kekkuai rua kan rak ti ah khan Bawipa cung i thinhang hi he ti mu a rak zai a rak ṭap mi zawn um ve le nei tel le tel lo ka thei lo Bawipa nih a hngalh ko kha lunglawmhnak mitthli zong cu a luang taktak e thla kan cam tikah kan i lawmh tuk tikah cu kan i lawmhnak mitthli a luang taktak. Cucaah cun thla kan cam tikah thinhan bu, ngaihchiat bu, lungfah bu, mah le mah i zaangfah in thla a cammi si loin Bawipa sin tu ah kan thilrit kha amah lawnglawng nih a kan chan khawh caah khan amah tu kha rak ap hna usih law kan ap tik zongah Bawipa na ka hngalhpiak cang, ka thlacamnak na ka ngaihpiak, na ka leh cang caah kai lawm tuk tiah Bawipa sinah thlacamnak tu in a apmi si ko hna si ti kha tuzan rak rami hna zong Bawipa Jesuh min sawm kan duh hna. Kha rak ka zul ta. Bawipa Jesuh, kai lawm tuk. Bawipa Jesuh, kai lawm tuk. Bawipa Jesuh, kai lawm tuk. Ka aw na ka theih piak caah Bawipa kai lawm. Ka bia na ka ngeih piak caah Bawipa kai lawm. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha zoh hmanh u. Satan hi zeitluk in dah a zer tiah cun kan tonmi thil hmang in khan Satan nih ai tinhmi cu an lungre thei sehlaw an lungthin hi bawipa nak khat sehlaw Pathian he an i pehtlaihnak hi ṭhen seh ti kha Satan nih ai tinhmi cu si. Satan nih ai tinhmi cu Pathian le nangmah nei pehtlaihnak chah mu Pathian hi nangmah nei pehtlaihnak chah kha Pathian nih i ṭhen kha Satan nih ai tinh pengmi cu si. Mah caah cun cu Satan nih ai timhmi cu zeidah a si ti cu kan thinlung kha lungretheihnak le buaibainak in khat seh ti kha Satan nih cu ai timh pengmi si. Mah caah cun mu kan chim hna la nei nomh lo kan Satan cu a rak i nuamh tuk ning hi ka ti thawm mi na cu Satan hi nan lawmhter tuk cu ka ti. Nei lawm ah khin Satan hi e ka tukforh kho ti lo. Hi hi cu ti khawh si ti lo a ti la le an kal tak ko la. An kal tak ko la. Nain nei lawmh lo ahcun Satan nih ai lawm kho tuk. Lakha Satan ma lawmhter nan duh, Bawipa lawmhter thlen nan duh thim u. Bawipa lawmhter nan duh cun na hmai chia ti la maw? Ha? Ka van ni ta u. Kha. Kan i dawh tuk si lo mei? Kha. Satan nih cun kan i lawmhmi a duh lo. I lawm lo in um hna seh ti an duh. An thinlung lungretheihnak khat hna seh ti kan duh. Bawipa nak khat hna seh law thlacam hna hlah seh kan ti. Kan lungre a theih tuk cun thlacam ding kan thei lo. Kan thinlung a baat tuk ahcun thla kan cam kho lo. Cucu Satan nih ai tinhmi cu si. Cucaah cun na lungre a theih le cangka in Satan nih hmunhma a lak hlan te ah khan a rianrinnak in Bawipa sinah rak tli law thlacamnak in Bawipa sinah na tonmi kha rak ap ko ti kha Jesuh min kan sawm ṭhan hna. Rak ka zul ta kan thinlung a hmaan lo tikah cun kan um tining zong hi a hmaan lo kha. Lungthin a hmaan lomi cu an um tining hrimhrim hi a hmaan lo. Thlacamnak tlang ah khin a lungre thei tukmi pawl cu an um tining hmaan bak lo. An lu hna ne kheu la le ti ni thawngṭha ka chim lio ah hin hiti an um la le ma kha an ka zoh pah la, hitin hawi an hei zoh pah la, cucun an tin hna kha hitin hitin an ti le mu kha an lungthin a hmaan lo ti ahcun an action an um tining zong kha hmaan ti lo kha. Kha a si cun caang sarihnak kha van zoh usih. Philippi dal li caang ruk caang sarih na mit ku maw? Caang sarih. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai ti. Caang sarihnak a timi cu cun ti Pathian daihnak ti kha mu. Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun ti Khrih Jesuh chungah ti mu Jesuh Khrih chung bak a ti nan lungthin le ti nan ruahnak a ti kha Jesuh Khrih chungah lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai ti hihi zeitik ah ti a si ahcun ti kha a phi cu cungah khan si hihi na lungthin hi ti Pathian daihnak in a khahnak hnga ding ah cun caang ruknak kha phi si na tonmi harnak kha Bawipa sin na chenh tik lawnglawng ah khan Khrih daihnak kha na chungah khat la ti. Na fiang maw? Na tonmi harnak kha Bawipa kut ah na chanh lo cun na thinlung kha daihnak khat hlei la lo. Khrih daihnak kha na co hlei la lo. Asinain na tonmi harnak kha Bawipa Jesuh kut ah na chanh a si ahcun na thinlung kha daihnak na khat la ti. Cu daihnak cu Khrih daihnak a si lai tiah ti. Cucaah cun zeitluk in dah a sunlawi ti si ahcun kan tonmi harnak Bawipa kut i kan chan i Bawipa nih a kan chan lawng hmanh si loin kha lungretheihnak kha zeitindah kan thlenpiak amah daihnak na kan thlenpiak. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tluk cun dakaw Bawipa nih a kan dawt cu kan lungretheihnak khi dakaw amah kan van pek bak ah khin Bawipa nih lungretheihnak a lak le dakaw cu ka zawn ah cun zeidah a chia amah daihnak a chia. Zeidah a si ti si ahcun mu lungretheihnak kha Bawipa ka pek le Bawipa nih amah daihnak a ka pek. Lungretheihnak le daihnak kan i thleng. Bawipa kha zeidah ka thlen? Ka lungretheihnak a daihnak he ka thlen. Aho nih dah an thlen duh lai? Mi zei fa nih dah a daihnak kha na lungretheihnak khoi keimah daihnak kan pek na lungretheihnak cu keimah hong ka pe tiah an ti duhmi an um hnga maw? An um hnga maw? Vawlei cung an um hnga maw? Um hlah, Jesuh lawnglawng si. Amen. Jesuh lawnglawng. Jesuh nih cun hong ka pe u a ti. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u ti. Dinhnak kan pek hna lai ti. Amak tuk e. Kei nih lungretheihnak ka va pek i dakaw amah nih daihnak in a ka thlen ko cu. Zei he dah ka lawhter ti ahcun mu tangka pia ka vei put i ti dollar 1000 an ka pek bantuk he khin a vei lo hnga cu mu. Zoh hmanh u. Lungretheihnak Bawipa kut ah kan chanh i Bawipa nih a kan lakpiak lawng hmanh si loin cu lungretheihnak cu amah daihnak na kan thlenpiak. Cucaah na lungretheihnak kha Bawipa sin i thlacamnak in na chanh ahcun te amah daihnak kha na thinlung ah a khat lai tiah a ti. Cucaah thinlung ah Khrih daihnak co a duhmi hna cu nan lungretheihnak hi tuzan thawk in Bawipa sinah chan ve cang u ti kha Jesuh min kan sawm hna. Hika zawn ah hin ka van rel tikah hin zeidah kai fiang ti si ahcun thlacamnak in a khatmi thinlung cu a daimi thinlung rak si. Thlacamnak in a khatmi thinlung hi a daimi thinlung a si. Na thinlung hi Bawipa a ai peh peng Bawipa sinah na thinlung thla cam peng ahcun zei bantuk thawngpang ṭhalo a rat zongah khin na ca thawngpang ṭhalo si la lo. Na fiang maw? Nain thla a cam lomi thinlung cu a dai lomi thinlung si. Atu na thinlung hi a dai maw? Ha? A dai maw? A dai maw? A cawl maw? Atu na thinlung a cawl maw? Cawl. Rak ka zul thla a cam lomi thinlung cu a dai lomi thinlung a si. Thla a cammi thinlung cu a daimi thinlung a si. Amen. Ai dang tuk lo maw? Ai dang tuk. Thinlung in ka pa, ka pa tiah a au pengmi thinlung cu zei bantuk thawngpang chia rat zongah thinlung a dai. A kap lo. A sawh kho lo. Kha thawngpang chia luklak nih khan a thinlung kha a mer kho lo. Sinain Thla a cam lomi thinlung cu zeitik hmanh ah daihnak timi a nei kho lo. Cucaah cun ka thinlung hi dai tein um peng seh ti na duh ahcun na thinlung kha Bawipa he ai pehtlaih zungzal a hau. Thlacamnak in na thinlung kha Bawipa he ai pehtlaih zungzal a hau. Zei ruang ah dah thawngṭha ka chim ah hin kei dinh ta tawn ti khi an ka hal. A cheu nih cun ka hal bal lo. Ya thawngṭha na van chim ah khan ruah lo pin nei dinh tawn an ka ti. Le ka timi cu ka thinlung in thla ka cam e ka ti. Thla ka cam le Bawipa hiti hin zeitluk ka van peh la mah ka chim dih hin zeitluk ka van chim la timi khi ka van hal peng ka ti. Ka van hal peng tikah khin Bawipa sin i a rat khi ka van hngak ta ka ti. Mah ruangah hin a caan ah ruah lo pi kei dinh tawn na khi si te ka van ti khin an theih thiam. A lan ah cun ka ruah har tuk le a cheu khi ca hal awk an ka thei lem lo. A cheu nih cun ka hal tawn. Atu i kan chimh cuahmah hna lio zongah hin Bawipa i ruahnak hal cuahmah. Hi hin zeidah van chim seh, van peh seh ti na ka duh timi kha ka van hal mu. Le cucaah cun ka chim duhmi cu a zungzal in thla cam u a ti. Thawngṭha kan chim pah zongah khan thlacam a hau. Rian kan ṭuan pah zongah thlacam a hau. Ka hmurka ka chuah lo, zeicahtiah ka hmurka cu atu cu nanmah kha Pathian bia kan chimhnak hna cu le ka thinlung in Bawipa kha ka chawnh. Nannih kha ka hmurka in thawngṭha kan chimh hna. Cu ka thinlung hi Bawipa zaangfahnak in a dai. A dai. Ka thinlung a dai taktak. Mu. Kan thlacamnak tlang ah zeidah a cang lai timi khi ka ruat kho lo. A dai. Cu daihnak cu tuzan ah hin kan dihlak ten Bawipa nih ngei hna seh ti a kan duh. Cucaah cun thlacam na ngeih a si ahcun thlacam in na nunnak hi na kal ahcun thlacamnak a khatmi thinlung cu a daimi thinlung a si ti kha van chim ka duh. A taktak a ngaingai ti ahcun kan buaibainak hi lenglei ah kan ruah. Buaibainak hi lenglei ah kan ruah nain zeitik hmanh ah buaibainak hi lenglei in a ra bal lo. Buaibainak cu chunglei in ai thawk lengmang mi si. Ka nolh ṭhan la mu. Zeitik hmanh ah buaibainak hi lenglei in ai thawk bal lo. Na pawngkam in a rami si lo. Caan tampi ahcun kan buaibainak hi kan pawngkam in a rami si tiah kan ruah. Asinain buaibainak taktak hi chunglei buaibainak rak si peng. Zeitik hmanh ah lenglei in buaibainak hi a ra bal lo. Chunglei in a si i cu buaibainak hmanh cu kan thinlung in a rami si. Philh hlah. Kan buaibainak paohpaoh hi kan thinlung lawng te rak si. Cucaah cun na piahtana hi lenglei si lo ti kha chim ka duhmi cu si. Na piahtana hi lenglei si lo. Cucaah cun lenglei puh hlah. Piahtana na tonmi hi lenglei a si lo caah lenglei puh hlah. Na piahtana cu nangmah na si. Nangmah na thinlung a si. Na chunglei a si. Cucaah taktak ahcun kan tonmi hi lenglei kan puh tawn asinain kan tonmi hi lenglei si lo. Kanmah kan chunglei a si. Kan thinlung hi a taktak ahcun kan piahtana a si timi te kha van chim ka duh fawn. Cucaah cun Kan tonmi paoh hi thlacamnak in Bawipa sinah ka ratpi a herh ti kha kan hmuh a herh. Zeiruangah kan piahtana cu lenglei ai thokmi si lo. Kan thinlung chunglei in ai thokmi si caah khan ka tonmi paohpaoh ah hin Bawipa sinah thlacamnak in ka ratpi a herh ti kha kan hmuh a herh. Mah caah cun harnak kan tonmi te hna hi a ṭha tuk ka ti. A ruang cu harnak kan ton lo ahcun thla kan cam la lo. Harnak kan ton lo cun thla kan cam la lo. Kan hnu ah Norway kan kal le ma thla am si Norway kan kal le kan unu pakhat nih thlacam a ka fial. A ka timi cu nikum na rat ah khan a ka ti thlacam kan fial lo a ka ti. Atu cu a cu bak in kei cu a ka ti. Ka kian u tiah ka ti hna ti ka hmai le ummi kha rak ka kian u tiah ka ti hna ti. Le zei ruang dah mah bia cu ka chimh hnga ka ti. A timi cu nikum ah cu harnak ka tong lo ka ti. Harnak ka ton lo caan thla kan camter lo ti. Atu cu harnak nganpi ka tong cang le thla kan camter cang ti. Minung tampi cu thlacam hi harnak ton tik lawng thlacam dingah kan ruah. Piahtana ton tik lawng thlacam dingah kan ruah. Cucaah cun pei Bawipa nih hin aw thla a cam deuh nakhnga ding caah si ko seh ti zong a ti i harnak zong a kan tontermi si ko la tiah ka ruah tawn. Caan tampi ahcun harnak kan tonmi nih khan Bawipa a kan neihter. Cucaah kan tonmi harnak kongah hin lungretheih ding cu um bak lo. Na tonmi paohpaoh kha thlacamnak ratpi law tette khan dingmi cu na nei bak lai. Kha tette kan khang dih hna lai mu. Ah, ah, vai Pastor nu kong khan van la rih ning law kan pastor nu hi fa pakhat te a nei. Fapa te a nei i mi tlamtling lo si. Mi tlamtling lo si a zun ei ceh. A zun ei ceh tikah khan a nu nih hin a zun hi a fim piak tawn. Le upa van si ve te upa zun timi cu a nam cu mu. Makha zing chiar zun cehmi phoih piak i kholh ṭawl le kha a ol lo pinah ti a ihphal a puan kha nichiar te thil suknak seh khan suk peng si. Mah ti khan an hring i ceh lo ding an hring. Ka pastor nu le a nu nih khan a fapa kha zun ai ceh hlan bak in kan thawhter la le zun zunnak ah kan zunter la ti khan ruahnak an chuah. Kan van try a ti. Ka va kal innka ka van king ah ka fapa kha a mai rak chia ti. Zia na mai che ka ti la kai che man chang ka ti ti. Le sako ani khat na chu kan ti la kan ngeih thiam ti. Thaizing cu nei ce la lo ka ti ti. Nei ce la lo. Zun zun nak na zun la tiah ka ti ti. A thaizing kha ka va tho la ka va ṭhang ah a rak i ce man ṭhan ti. Ai ce man ṭhan te khan amah ka vapa kha a ka ṭih tuk nak khan a ṭap ve ti. A ning zong a zak a ṭap ti. Ma khan ka nu cu a hmai ka panh bak ti lo ti. A ruang cu a pi nih khan a zun ek le ai cehnak puan le vei kha su pengmi si caah khan a huam zong cu a huam cawk ve ti lo le sila cu. Mah lio cun thlacamnak tlang hi mi an ra rih lo ti aho man ra rih lo le kanmah pathum te hi zingzan in kan i pum ti. A nu le a fa le amah cu an i pum. Biakinn zong a rak um rih lo. Mobile hum ti an rak ngei le cu mobile hum ti ahcun an rak i pum ṭi. Mah khan e ai ceh cangmi cu zei ti awk thla ṭha lo kan ti le kan fim dih le kan pathum in kan ṭhu hna ti le ka nu zong a pet lo ti keimah zong a zun ei ceh pengmi ruang khin kai lawm kho lo ti ka fapa kha ai ceh mi ruang khan a ning sak ve le mai chia ve le kan pathum bak cun service ka ai thok kho ti lo ti. Hmaichiat bu le lunglawmh lo in cu Bawipa thangṭhat timi cu lo cu mu. Keimah le keimah kai zoh, ka nu ka zoh, ka fa ka zoh tiah khan service kan thok kho lo ca khan inak khan ah ka va lut te. Ka va lut i thla ka va cam te. Thla ka va cam i Bawipa nih Bible a ka pek ti. Cu Bible a ka pekmi cu a zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u. Zei bantuk thil nan von hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung nan nunnak ah hin hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna timi Bible a ka pek ti. La Bawipa nih a ka timi cu tu zing ah te nan ka thangṭhatnak dingah nan chim dingmi cu Bawipa kai lawm tuk tiah nan chim la ti. A pahnihnak ah ka fa Timote nih a zun ei ceh cah Bawipa kai lawm tuk tiah nan chim la ti. Mah pahnih te kha kan fial ti. Ka hong chuak le ah kha kai lawm tuk cang ti keimah kha cu Bawipa sin bia a rat cang cah khan keimah cu kai lawm tuk cang ti. Kan van ṭhu hna le mah khan keimah nih ka van thok ti. Ah Bawipa kai lawm tuk ka van ti le ka nu kha van chim ti le ka chim kho lo ka ti ti. Ka chim kho lo ti ti. Ka nu chim ko. Bawipa nih chim hna seh a kan ti ti. Kai lawm lo a ka ti ti. Nei lawmh lo zawh van chim ko ka ti ti. Mah khan a chim ṭhan ti. Ka fapa ka van fial ve le ka chim kho lo a ka ti ti. Chim ko tiah ka ti le An van chim ti Bawipa kai lawm tuk timi kha cu kan van chim khawh ti. A voi hnihnak ah khan ka fate mo te nih a zun ei ceh caah kan i lawm tuk tu cu chim caan si cang la ka ti le ka nu cu a thin hang ti. A zun ei ceh mi kha kai lawm lo a ka ti ti. Ma khan keimah nih ka thok ti Bawipa ka fa nih a zun ei ceh caah Bawipa kai lawm tuk Bawipa kai lawm tuk Bawipa kai lawm tuk ka fapa nih a zun ei ceh khawh caah kai lawm tuk ka ti ti. Ka nu kha nang van chim ve ka ti le kai lawm bak lo a zun ei ceh mi kai lawm bak lo caah ka chim kho lo ti ti. Ka nu kha ka nawl ka nawl i cu hnu cu a van chim khawh ṭhan ti. Ka fapa kha a ningzak tuk i a chim ngam bak lo ti. Chim ko chim ko Bawipa ka zun kei ceh cah kai lawm tuk tiah na ti ve la ka ti ti. Mah khan ka fapa cu a ningzak tuk a ṭah bu khan Bawipa ka zun kei ceh cah kai lawm tuk tiah a chim ti. Mah zan lei ah cun ti thlacam fialmi an rak ra ti. Thlacam fial ah an rak ra i ti cu a rak rami pa cu ti a zun amah ten a zun kho lo i a zun an thlur piak chommi khi si ti. A zun a zun khawh lo caah khan a zun kha seh in an thlur piak chommi a rak ra i thla an ka camtermi cu a zun a zun khawh lo caah sen an thlur piak chommi sa a damnak hnga thlacam rak kan bawm te an ka ti ti. Mah bak ahcun aw Bawipa kei cu ka fapa hi a zun thlor hau lawm pei a zun ei ci khawh hi Bawipa kai lawm tuk Bawipa kai lawm tuk annih ca zun zun khawh lo ca sen an thlor piak tangka tampi din kei ka fa cu tangka di hau lo in zun thlor piak hau lo in a zun a zun khawh ca kai lawm tuk ka ti mah ka hmuh bak khan lawmhnak ka khat a ti. Mah ni thok in cun te cu lawmhnak ka van chim bak in cun te Bawipa nih ka fapa zun ei cehmi vialte kha Bawipa nih a lak hlan lo tiang a zun ei ceh ti lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A tonmi kha Bawipa sinah thlacamnak le lawmhnak chimnak a ratpi tikah cun cu piahtana vialte cu Bawipa nih a phisin dih. Cu ni thok in cun ti ka fapa zun ai cehnak ding i ti inn khi mobile hum si cu mu mobile hum i thil suknak seh van chiah cu ni chiar te thil van suah cu inn bak hi a hlok bak ai hlok ti mah vialte cu a dai dih ti. Cu ni Bawipa ka fapa nih a zun ei ceh cah kai lawm tuk ti ka chim hnu in ti ka fa nih a zun ei ceh ti lo ti. Bawipa ka fa hi zun cehter ti hlah Bawipa kha a hal lo. Bawipa ka fa nih a zun ceh cah kai lawm tuk a ti. Cucaah cun thla kan cam tikah lawmhnak cam hna usih. Amen. Lawmhnak Bawipa sinah chim hna usih. Phunzai hlah. Bawipa zeiruang dah hi bantuk hi ka ton ter hlah. Bawipa mah bantuk na ka ton ter cah kai lawm tuk tiah ti law. Khuaruahhar Pathian simi Bawipa nih ṭawan an lak ko lai. Cucu mi vialte caah a tette khannak ai cang. A tonmi harnak a zeidah ai can? Tette khannak ai cang. Zei ruangah thlacamnak in pehretpi cu. A tonmi harnak kha thlacamnak in Bawipa kut ah chanh tikah cun tette khannak ai can tikah nihin ah cun nangmah le keimah hmanh nih kan theihmi tette ai cang cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na tonmi ka thei lo. Ka dawtmi hna tuzan ah na tonmi ka thei lo, na tonmi cu na nei. Tonmi cu na nei. Tuzan ah Jesuh min kan sawm. Na tonmi a rianriannak in i phurh hlah. Jesuh Khrist sinah rak ratpi. Na ratpi tikah thinhan bu, lungfak bu, ngaihchiat bu in ratpi hlah. Lawmhnak he rak ratpi ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun voi tampi cu kan nunnak ah thil pakhat a can tikah Pathian sin kan rat hlan ah kanmah tein phisin kan i tim. Bawipa sin kan ratpi hlan ah kanmah tein phisin kan i zuam nain na phisin kho la lo. Cucaah cun tuzan ah Jesuh min nawl rih kan duhmi hna cu zei bantuk thil na ton hmanh ah nangmah nih phisin tim hlah. Nangmah nih phisin tim hlah. An phisin piak khotu Bawipa um caah Bawipa sinah rak ratpi ko ti kha Jesuh min kan sawm hna. Ha. Hihi zei ruang dah tuzan ah hin sau deuh in le fak deuh in ka chim ti si ahcun Jesuh Khrist a kan pekmi hriamnam hi kan hmang bak lo. Hriamnam kan nei ko na bak hriamnam kan hmang lo. Hihi a fak ka ti tukmi si. Bawipa nih hriamnam a kan pek. Cu hriamnam kan pekmi cu kan lungre a theih caan ah hman dingmi a kan pek na kan hmang lo. Kha. Zei he tlai lo ti cu mu. Inn ah namte neih ko na bak in hman lo he khat cu. He tiah taktak cun Bawipa nih kan nunnak ding caah hriamnam a kan pek bak ko cu. Zei thil kong hmanh ah lungre the um hlah timi hriamnam a kan pek. Asinain mah hi Pathian bia cu zeitin ti? Kap nih har vainam na har deuh ti amen. Pathian bia cu kap nih har vainam na har deuh ti. Cu a bia cu Bawipa nih a kan pek nan kan hmang lo. Kan hmang bak lo. Cucaah tuzan ahcun hi Bawipa nih a kan pekmi hriamnam hi Bawipa Jesuh min in rak hmang ve cang ti kha Jesuh min kan sawm hna. A ruang cu tampi kan hman lo tikah kan harnak kongah khan mi ka tu kan va chimh hna. Bawipa sin tu chimh lo khan kan harnak kha mi tu kan va chimh hna. Kan bochanmi minung kha kan va chimh hna le cu kan bochanmi minung nih khan zeitindah a kan chimh? Eh, hi cu ṭihnung bak a van kan ti le kan ṭih zual. Thil hmete na tonmi kha na va chimh hna tikah khan thil nganpi nan rak in chimh. Ve an i ṭhih. Cu tikah cun zeidah cang? Pathian nak hmanh in na tonmi piahtana kha ngan deuh in na hmuh cang. Cucu a poi tukmi si. Kha. Na tonmi kha minung na chimh hna ahcun na chimh hna le cangka khan an i ṭhih la. Va kal sizung vai piah zawk cancer hna na si kho men an i ṭhih an i ṭhih la le a donghnak ahcun na tonmi kha Pathian nak ngan deuh na hmuh lai cucu ṭihnung tukmi si. Zeitik hmanh ah philh hlah, kan tonmi cu Pathian a ngan deuh bal lo. Ka Pathian cu a ngan tuk, a ṭhawng tuk, a tuah khawh lomi um lo. Cucaah cun na piahtana nakin Bawipa kha a ngan deuh peng ti va philh hlah. Kha chim ko ning mu phun nang ruat hlah u. Kan unu pakhat nih khan phone va ka chawnh le Hika hrawng hi a fak rua le a hawinu hei chimh rua. Ai ka fak pah le a ti le a hawinu nih kan rak timi cu ai ka nu atu hi na kal bak a rawk la. Hika hrawng hrang fah cu ṭihnung tuk a ti le na kal rawk bak la. Ai a van ti le cu bak cun ka tha a ka thiu thluahmah ti. Ka tha ka thing thluahmah ti susi bak ka leih mi ka leih kho ti lo ti ka leih ko ti tha tin ka leih ko ti ma ka susi tuah bak an phone an vai chon le cu susi an va tu an kun nak lam vai nak i fak mi sa ko cu ma kha ai ka nu na kal ṭhi cang na kal rawk cang van ti tikah khan susi ka leih pah bu bak hin ka mitthlam ah ei ka kal rawk cang lan an hei ka ṭawl la mah bak kha ka ruat ciammam le ti ka tha bak thir susi ka leih bak ah man ti lo ti kha Thla rak ka cam piak. Zeitin ka tuah la ti. Na si maw ka ti le kai piah rih lo ti. Kha na si maw ka ti le kai piah rih lo ka thei rih lo ti. Thla kan cam piak la ka ti. Thla ka cam piak i atu i Bible cacang hi Bawipa nih a ka pek. Zei thil kong hmanh ah lungre in um hlah u. Thla nan camnak Bawipa kha nan herhmi hal u. Nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Lawmhnak rak chim ka ti. Lawmhnak a chim le vai aw ka ti. Na lung a thi la lo ka ti. Cucaah cun vai piah ka ti. Na dam cang kan ti zong na lung thi la lo va kal vai piah ka ti le eh di a thi lo ti na ko cu a vai piah le na dam di an ti. Kha ka chim duhmi um. Kan tonmi kha minung kan chimh hna tikah ṭih a nunnak in a kan chimh chin. Cu cun kan piahtana kha ngan tuk in kan hmuh cang. Pathian nak hmanh in ngan deuh kan hmuh cang tikah Pathian nih a phisin kho ding kan hmu kho ti lo. Kha. Cucaah cun philh hlah zeitik hmanh ah na tonmi piahtana cu Pathian nak in a ngan deuh bal lo. Kan Pathian tuk i a nganmi hi um lo. Bawipa caan a si kho lomi zeihmanh um lo. Zeiruangah thla Bawipa caan a si kho lomi um lo ka tinak cu keimah man Bawipa nih hi dirhmun a ka chiahmi hi cu a mak tukmi ka si. Cucaah cun Bawipa caah hin a si kho lomi um lo timi te kha van chim ka duh. I cun ka van peh rih lai i a dih deng cang. Lungretheihnak nih hin zeidah ai zoh chih ti si ahcun kan lungre a theih tuk ti ahcun kan hmuh khawhmi lawng ai zoh chih cang. Kan tonmi lawng kha ai zoh chih cang. Na tonmi kha zeitluk na a ngan mi lawng te kan hmuh cang lai. Kha bantuk lio caan ah khan zokzok in na ruahmi kha thleng colh. Na ruahmi thleng colh law Bawipa ṭhatnak tu kha ruat. Na cung i Bawipa nih an tuahpiakmi vialte kha van ruat ṭhan law Bawipa sin tu ah lawmhnak chim kha van i thawk ṭhan hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Van ka zul ta u. A lungre theimi nan um maw? Kha. Kei cu Bawipa zaangfahnak in ka thinlung daihnak khat nan nih teh. Kha ka lungre thei ko timi Bawipa hmai ka i pheh lo ti mu. Kha kut thlir ta u. Ka lungre thei ko timi kha kai lawm Bawipa thluachuah pe hna seh. Lungre theih in dam ka duh timi kha si ka neih tu zan ah si ka neih si ka neih kha rak ka zulh lungre theihnak ding caah si a um damnak si a um lungre theihnak ding caah si a ṭha tukmi um cu si cu lawmhnak chim a si. Amen. Man ka lungre theihnak damnak ding caah thangpin lungre theihnak damnak ding caah si ṭha bik cu Bawipa sinah lawmhnak chim a si. Amen. Lungretheihnak i damnak caah si ṭha bikmi cu Bawipa sinah lawmhnak chim si. Tuzan Bawipa sinah lawmhnak kan chim hna lai. Kan dihlak ten dir hna usih.